Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpơi anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng sing pring mơguah lơ 21 blan 7 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Brơi ƀing ta pioh mông pran jua kơ ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai lu, yua kơ abih bang bruă pơ anăp adih ñu hmâo tơlơi rơngot hning či truh kơ đơ đam anih anŏk. Mông anai rơkâo ƀing ta krăp mơ̆ng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng hrơi mơguah hrơi pă lơ 21 blan 7 thŭn 2022 mông anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn pơpă anih anŏk ta nao, ta kiăng hơdơr kơ Ơi Adai kơ ta, laih phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua kơ ñu yơh pô phrâo jing jăm ta rơnŏng ƀơi lŏn tơnah anai. Truh kơ ană mơnuih kơ ƀing ta, laih anŭn đơ đam anih anŏk. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng iâu pơthưr hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Lơi dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai, đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Lơi dŏ kơƀah kơmlư, ƀiădah anŭn mă bruă kơ Ơi Adai bĕ. Lơi dŏ lui wir wơ̆t hăng ƀu thâo hluh kơ Ơi Adai, brơi ƀing ta đuaĭ glaĭ Ơi Adai tañ biă, yua dah hăng tơlơi pơ anăp adih rŭng răng met wa ayŏng adơi. Laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, đơ đam anih anŏk ră anai hăng tơlơi rŭng răng, tơlơi huĭ hyưt, tơlơi blŏng bơngơ̆t. Laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng čang rơmang, yua mrô sa ta čang rơmang kơ tơlơi hơdip mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ta tơlơi mơyun. Mrô dua ta čang rơmang tơlơi hơdip asar kơ ƀing ta hmâo tơlơi bơngač, hmâo hiam tơlơi hiam klă. Hăng tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, kâo thâo ƀiădah anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơmngư, wơ̆t hăng tơlơi blŏng bơngơ̆t, tơlơi rơngot hning, tơlơi abih bang bruă, laih anŭn dŏ čang rơmang kơ bruă kơ ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ wơ̆t hăng dŏ ta dŏ čar Thái, čar Kur, ta dŏ tơlơi blŏng bơngơ̆t, dŏ rơngot hning nanao. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta, ta ăt dŏ čang rơmang hăng tơlơi hơget ta kiăng mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, kâo kiăng pơđur ƀing ta ră anai, brơi ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Yua hơget lĕ? Yua kơ abih bang bruă Ơi Adai dŏ lăng kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă hiam ngă klă, laih anŭn kiăng ƀing ta dŏ gir run, iâu laĭ pioh mông krŏng kơ hiam ñu. Yua kơ tơlơi hơdip ƀing ta pơ anăp adih ta ƀu thâo ôh met wa ayŏng adơi tơlơi plih hiư̆m pă. Samơ̆ mông anai hăng tơlơi rơngot hning kơ ta ƀuh laih đơ đam anih anŏk lŏn čar kơ ƀing ta, wơ̆t hăng đơ đam lŏn čar amăng tar kơƀar lŏn tơnah ră anai ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng, tơlơi blah ngă, tơlơi mač klin, laih tơlơi klin kheng, tơlơi ruă nuă. Samơ̆ abih bang Ơi Adai, amăng hră Ơi Adai ñu hmâo či pioh laih. Samơ̆ pơ lĕ ta, ană phung djuai ania Dêga kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi tŭ wơ̆t, tơlơi blŏng bơngơ̆t, tơlơi rơngot hning, rơngot hning soi huă ñăm ƀơ̆ng ƀu hmâo, laih rơngot hning Yuan ngă tŭ juă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, rơngot hning Yuan mă krư̆ sang anŏ kơ ƀing ta, rơngot hning yua kơ ta ƀu hmâo čư̆ ƀơi glai pai, ƀiădah tơkai bat ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi đưm đă ră hlâo ta met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n ngă tah tai pran jua kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta. Samơ̆ mông anai kâo iâu pơthưr glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng mă bruă glaĭ hrŏm hơbĭt, laih anŭn đăm lui tơlơi đaŏ Dêga kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Yua mơ̆ng hlâo kâo hmâo pơr laih, samơ̆ mông anai kâo kiăng pơr brơi kơ ƀing ta dơ̆ng. Yua kơ abih bang bruă ră anai kâo hmâo tơlơi rơpơi, ƀiădah anŭn rơpơi rơngot hning kơ abih bang tơlơi hơdip lŏn tơnah, wơ̆t hăng rơpơi hiam kơ abih bang. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ngă kông jơlan brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ pơ anăp adih ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi rŭng răng prŏng kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, wơ̆t hăng lŏn pơpư̆ čư̆ mơguai, đơ đam anih anŏk, laih anŭn hăng tơlơi rŭng răng, blŏng bơngơ̆t rơngot hning, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ anăp adih. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, hlơi đaŏ Ơi Adai ñu či hmâo tơlơi pơklaih. Yua hăng tơlơi pơklaih mơ̆ng Ơi Adai ƀu djơ̆ mơ̆ng ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n mông anai mơguah, sing pring kâo kiăng ngă kông jơlan brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn, laih anŭn hơdơr ƀlŏk kơ Ơi Adai. Tơdah ta pioh mông pơhiăp, ƀiădah anŭn pioh iâu laĭ kơ Ơi Adai, brơi ƀing ta thâo krăn, pơpă anih anŏk ta kiăng pioh mông, laih anŭn hrup anŭn mơ̆n, Ơi Adai ñu kiăng khăp kơ ƀing ta biă mă met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ta đôč ƀu thâo khăp tơdruă kơ ƀing ta. Mơ̆ng bah ta lĕ đaŏ, samơ̆ pran jua ta ka ngă tui met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ih hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, pơplih pran jua kơ ƀing ta. Laih mă bruă kiăng hiam klă kơ Ơi Adai. Wơ̆t kâo pô tơdu brơi ƀing ih iâu laĭ brơi kâo. Wơ̆t ƀing ih tơdu brơi ƀing ta iâu laĭ tơdruă. Samơ̆ hrup anŭn Ơi Adai ñu kiăng. Laih tŏ mơ̆ng ngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ ta nao ta dŏ ƀlŏng pơngăt rơngot hning, ta dŏ čang rơmang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kiăng hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng, hmâo tơnơ̆ng, hmâo tơnap, laih hmâo teh krua, hmâo sang dŏ, samơ̆ abih bang bruă anŭn klưh mơ̆ng Ơi Adai kah ta hmâo, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n mông anai ta rơkơi rơngot hning. Tơdah ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu ñu dŏ ƀơi tơdron har, laih ñu tŭ hăng tơlơi ƀlŏng pơngăt rơngot hning rơmon pa, laih hăng tơlơi lông lăng kơ ñu dŏ tơdron har. Samơ̆ hăng hrup anŭn mơ̆n, lu yang sat ñu nao plư prăk kăk ƀiădah anŭn. Tơdah kiaŏ tui yang sat ñu tui kĕ gai lŏn tơnah. Tơdah kiaŏ tui Ama ñu, ñu khŏm tŭ tơlơi ruă nuă. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh Khua Yang Yêsu ñu tŭ laih anŭn ruai tơlơi ruă nuă, laih anŭn kiaŏ tui Ơi Adai. Samơ̆ bơ kơ ta, ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă ta ngă kiăng đĭ ai tui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta ngă kiăng pran jua ta kơjăp hăng Ơi Adai Khua Yang kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Kâo thâo, laih anŭn ƀing pô hlơi dŏ Việt Nam dŏ rơngot hning čŏk hia, laih kĕ tơgơi. Samơ̆ hlơi dŏ pơ čar Kur, čar Thái, dŏ kiăp laih tơlơi rơmon pa tia ư, laih tơlơi huĭ hyưt. Wơ̆t hăng ƀing dŏ pơ čar Mi, laih anŭn lu hăng tơlơi kiăng bruă samơ̆ ngă bruă samơ̆ ka ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀing ta kiăng mă bruă ră anai. Laih anŭn gir run yơh met wa ayŏng adơi, anăm lui tơlơi đaŏ Dêga kơ ƀing ta. Kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai kiăng ta rơbat. Rơbat nao, rơbat nao, khŏm truh pơ anih anŏ ta kiăng rơbat. Hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ čang rơmang. Anăm ôh ƀing ta rơbat laih dua yak, klâo yak, laih păt laih pơklon sĭt nik mơ̆n. Tơdah ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, ta khŏm lui, laih anŭn ta khŏm brơi mơnuih djai, dơr mơnuih djai, laih anŭn brơi bruă kơ sang anŏ kơ ƀing ta, brơi ñu bruă sang anŏ kơ ƀing ta, laih anŭn ta thâo krăn mă Ơi Adai sĭt pơ anăp tih. Yua anŭn kah ta dưi rơbat, ta dưi ră ruai tơlơi pơhiam kơ Ơi Adai. Tơdah ta lăng klĕ pơklon, hrup anŭn mơ̆n ta ƀu dưi ră ruai tơlơi pơhiam kơ Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ abih bang ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng. Tơlơi dưi kơ ƀing ta dŏ čang rơmang ƀu djơ̆ mơ̆ng ană mơnuih met wa ayŏng adơi, ta čang rơmang mơ̆ng Ơi Adai. Mông anai ih ƀuh, đơ đam anih anŏ lŏn čar ñu đaŏ kơ Ơi Adai soh sel. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna ƀing Yuan ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n sa hrơi tơdơi ñu či thâo krăn, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng mông ƀiădah anŭn tơlơi rŭng răng prŏng ñu ăt dŏ hia. Laih kĕ tơgơi, laih anŭn dŏ čang rơmang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang, ta dŏ hăng kơnăl, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn laih amăng boh tơm hră. Yua kơ Ơi Adai ñu hmâo laĭ laih hlâo laih. Samơ̆ mông anai kâo kiăng pơthưr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm lui Ơi Adai ta, ƀiădah pơpă anih anŏ ta dŏ, ta khŏm čang rơmang, ta khŏm hơduah mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta hil nik mơ̆ng tơ̆ng đưm đă ră hlâo, brơi ƀing ta pŏk glaĭ pran jua. Tơdah ta mă bruă ƀu djơ̆, brơi ƀing ta min glaĭ, laih pơkra glaĭ. Tơdah ta ngă ƀu jing ôh, brơi ƀing ta ngă jing prŏng hloh tui dơ̆ng. Hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng đĭ ai. Hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng khăp phung djuai ania. Hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng mă bruă, laih anŭn hơtưn tui dơ̆ng ba pơkren kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Hăng tŏ tui met wa ayŏng adơi, mông anai hăng mơ̆ng kâo hmâo ră brơi pơthâo brơi tơlơi pơi kơ kâo pơ anăp tih. Ƀiădah anŭn kâo ƀu thâo krăn ôh met wa ayŏng adơi, samơ̆ Ơi Adai, laih anŭn hrup anŭn mơ̆n. Ta hmâo tơlơi dưi mơ̆ng Ơi Adai met wa ayŏng adơi, ta hmâo tơlơi dưi mơ̆ng ană mơnuih ôh. Tơdah ta kiăng tơklaih mơ̆ng tơlơi sat ƀai, tơdah ta kiăng tơklaih mơ̆ng tơlơi arăng tŭ juă, tơdah ta kiăng klaih mơ̆ng tơlơi abih bang bruă pơ anăp tih, ta khŏm thâo krăn kơ Ơi Adai kơjăp, ta kiăng thâo krăn Ơi Adai sĭt, laih ta kiăng thâo krăn Ơi Adai hiam klă kơ ƀing ta. Rơbat nao, laih anŭn rơbat nao dơ̆ng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta kiăng mă bruă ră anai. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi, ta kiăng mă bruă kiaŏ tui asar ta kiăng. Laih anŭn kiăng ngă khua yang klông samơ̆ ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu brơi kơ ta, ƀu djơ̆ ană mơnuih brơi kơ ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih kiăng ngă ră anai, samơ̆ abih bang bruă ta kơnang kơ Ơi Adai. Hlơi mă bruă djơ̆, hlơi mă bruă sĭt, hlơi mă bruă kơnăl, ƀiădah tui anai tui adih. Hrup anŭn mơ̆n ta či ƀuh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui pơmĭn kơ kâo, ƀiădah anŭn tơlơi rơbơi kơ kâo pơ anăp tih hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mông anai brơi ƀing ta gir run iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih anŭn gir run mă bruă hăng anăm lui tơlơi đaŏ kơ Dêga kơ ƀing ta. Yua kơ djŏp anih anŏ, laih sa hrơi tơdơi ta či ƀuh, laih lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi biă mă sĭt nik. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo hơ̆k mơak, ƀiădah anŭn tơlơi pơpha brơi kơ kâo, brơi kơ abih bang ƀing ih kiăng hmư̆, laih anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Brơi brơi ƀing ta rơbat djơ̆ laih anŭn hăng gir run tui dơ̆ng. Laih hrup anŭn mơ̆n, bruă pơ anăp tih či pơplih met wa ayŏng adơi. Hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Laih anŭn dŏ hiam ƀing ih.